Prosesu subvensaun ba projetu resiklajen lixu plástiku ne'ebé maka uluk hala'o iha Lizbutak Manleuana kona-ba rai no osan ne'ebé arguidu José Deolindo Ximenes simu hodi implementa ba projetu ne'e, to'o ikus iha konflitu ba rai, projetu la la'o, Tribunál Rekursu deside atu hala'o fali julgamentu foun. Kuandu 0050/18-PGCC, ne'e husi parte defeza halo rekursu kontra desizaun Tribunál Primeira Instánsia Dili nian. No Tribunál Rekursu hasai ona ninia desizaun iha dia 20 de junho de 2024, no ami, ha'u defeza husi señór Constâncio Pinto nian, simu iha dia 21 de junho de 2024. Iha desizaun ida-ne'e, Tribunál Rekursu haree katak julgamentu ne'ebé maka Tribunál Primeira Instánsia Dili ne'e halo ne'e seidauk sufisiente, tanba mós faktu sira ne'ebé maka alega husi parte defeza. Portantu, prosesu ne'e iha arguidu na'in-tolu, ho defeza na'in-tolu.